Mo kontan pilon, mwa. Crazy TV vous est présenté par Bridgestone. Avek larou Bridgestone, pena kata-kata. Hein? Hey, to kone ki mo anvi la? Enn de trwa gro pilon bien segnan, bien krokan la, bien zite la. Mo mari fin. Bah quoi? Non, enfin, je sais pas, peut-être plutôt pilon. Mo kontan pilon, mwa. Ouais, ouais. On y va? Ah, non, non, ça va, merci, ça ira. Tu viens pas avec moi Kentucky? Ah. Drumstick. Hein? Drumstick. Ah, si tu veux. Allez, on y va. En passant, faut que je t'explique deux, trois petits trucs.